LSC chanchinthar thlirtuhai chibai. September ni 10, Thawleni, 2024. A puongtu Tlungi Hmar. Chanchin langsar zuolhai. ITEC chun district ramri siem ṭhat phutin zinga khin lam hrawna nei an tih. Tuivai vadunga inlirthei phurkaitu lawng chu tuilienin a fen hmang. Manipur state poa internet sukmit a nih. Rahul Gandhi USA-a an zin. Chanchin kimchang lamin lo ngaithla ngei ei tih. Indigenous Tribes Advocacy Committee, ITAC, Pherzawl and Jiribam District chun Jiribam District sunga Village Chief lalhai dit dan nuom dan thurawn lain Jiribam Revenue District sunga Tribal Villages hai Pherzawl District Hmarram le merger sukkop an nuom thu suklanga sawrkar nawrnain Jiribam mipuiin peaceful protest rally September ni 11, 2024 Nilaini khin nei ning a tih. Hi huna hin Jiribam District sunga khawtin mipui nuhmei pasal a tam thei patawp fe dingin fielna le ngenna an siem. HPCD Information and Publicity Secretary chun thusuok a siem. UPF le KNO-in thusuok inṭawm drugs matter July ni 27-a a lo insuo angin HPCD Manipur Region Operational Area sung hrim hrima khau nawk zuolin inrui thei thil dona kawnga Anti Drugs and Narcotic Cell HPCD Manipur Region chun hma a lak mek a. Hi kawnga hin NGO, kohran, pawl le mimal tinin lo thlawp seng dingin HPCD chun a ngen. HPCD chun Tuiruong dunga dawrhaia pawisa phut hlak a ni ti hriet a nih a. Hieng anga Hmar mipui chunga harsatna intlun thei hrim hrima operational area sunga a dit nawa a thei ang anga a do ding thu a hril bawk. Tuivaia service lai zing Marbot tuilienin a lak. Manipur le Mizoram infepawna National Highway 02 Tipaimukh Road, Suipuikawn le New Vervek inkara Tuivaia service lai zing Marbot chu niku September 2024 zana ruo a sur nasat lei khan Tuivai vadung a suklien leiin Marbot hi a fen a, tuisuolien lai an lo man thu dawng a nih. Marbot hi a koiin a sie nasa ta hle a, siem ṭhat el thei lo khawpin tuilienin a sawp niin thu dawng a nih. Nikum fur laia inthoka kha Hmar Inpui Mizoram Region hai hmalakna zara Marbot hi in service tir a nih a. Inlirtheia khuolzinhaiin harsatna an tuok mek a, Marbot service-na hmuna hin speed boat le lawnglenghai hmangin khuolzinhai thak kai an nih. Hi laia khuolzin le thuomhnaw inthak kaina sin hi darkar tina chawl loa buoipui ṭul a ni leiin Hmar Inpui Hmarram Region-in hma la nghalin speed boat service dingin remruotna an siem nghal. Bike le mihriem lo thak kaitu dingin Pu Ruta Sipuikawn chu Hmar Inpui Hmarbiel Region chun thu nawk um hma poa dingin mawphurna a pek. Bike thak man chu cheng 150 pakhat a ning a tih. Hi hin a bike neitu bhara huom a ta, mihriem phur man chu a tlawm thei ang taka siem ning a tih. Manipur le Mizoram infepawna lawng siet tuokna chungchangin mipui hriet dinga Mizoram Hmar Coordinating Committee, MHCC thusuok. September ni 9, 2024 zana Tuivaia ei lawng Marbot tuilienin a fen chungchanga theitawpin mi tlawmngaihai hmalakna zarin lawng koidarhai kha hmu kim a ni ta a, lawm a um hle. Tlawmngaia inthawk suokhai popo chunga MHCC chun lawmthu a hril tak meu a, pakhat CC inkhawm pakhat chu la hmang thei dinga ngai a nih. A khingpui ding hi inchawk ding zawng nawk nghal a nih a, hmu khawm a ni ta a. September ni 16, 2024 kar thar thaw ṭan nia hmang nawk a ni theina dingin theitawp ei insuo a nih. Chuleiin hun iemani chen sung harsatna ei lo tuok khawma mipui thlaphang lo le chi-ai lo dingin MHCC chun a hung ngen tak zet a nih, tiin Mizoram Hmar Coordinating Committee chun an thusuoka an tarlang. Muanthang Phiamphu, son of Pu L Khamkhanthang le Pi Chingkhanvung, Rengkai Bible Hill-in tukum June thlan Officer Training Academy Gaya inthokin Gorkha Rifles-a Lieutenant rank-in commission a hmu. A hma kum 2012-in Army-a Corps of EME, Electrical and Mechanical Engineers-a Computer Technician-in a lut a. Kum 13 vel zet PBOR, Personnel Below Officers rank-a a thawk hnungin kum 2022-in Services Selection Board interview SSB ṭum khat a hlawsam a. Chu hnungin ṭhang la thar nawkin a kum nawk 2023 kumin a hung hlawtling a. CSCO, Specialist Commission Officer-in tun a hung um ta a nih. Zanita Kangpokpi tienga CoTU buotsai mipuiin dodalna an huoihawta chun declarations panga an siem. Kuki Zomi hnamhai ram mipuihai, pipuhai inthoka an ram chu humhim dingin an intiem. An thisen luongral chen khomin ṭhang an lak ding thu an puong. Kuki Zomi khuo le mipui beina reng reng chu a ṭul anga ṭhangruol ning a tih. Hmatieng peia an hnam ngir suokna dingin hnengdena hrim hrim do let pei an tih. Kuki Zomi hnawl zawnga Manipur sawrkar hmalakna hrim hrim dodal a tih. Manipur sawrkar thil phut pariethai chu an hnawl thu an puong a. Sawrkar chun Meitei tieng thu le hla a lak bik niin an puong bawk. Kuki Zomihai ta dingin Union Territory phutin Meiteihai le political le geographical thila inṭhe hmak ding thu an puong bawk. Manish Kumar Sachar, DIGP Kohima-in zanita CRPF hai le Meiteihai inkaptu leiin eini mihai kuoma inquiry a hang thaw. Khawsung mihai chun CRPF hai lo um naw hai sien chu kan thi zo ding a nih. Kan motor hai le kan inhai khawm Meiteihaiin an mi raw pek tiin thu kimchang takin an lo hril pek. Supreme Court-a advocate sinthaw Prashant Bhushan chun social media tienga thu a kap kaina a chun Biren Singh chu dan bawsietna nasa tak le inthat chimit tumna a ṭhang, a thuhril put ruka a ching tiin a hril, chuleiin ban a ṭul tiin a hril. Voituk September ni 10 zingkar inhma taka inthok khan phai sunga Ima Keithel Nuhai Bazar an ti a chun tukhawm a ṭhung an um naw. Zani phai sunga inchuk lai inzawmkhawmhaiin darkar 24 sunga an nurna an thil ngen sukpuitling a ni naw chun Bangladesh buoina neka nasa nurna an nei ding thu an lo puong dawk ta a. Tukhawm hin hi lai Nuhai Bazar Ima Keithel-a hin inchuk laihai inṭhung bumin nurna an nei. Hmabak ieng thil am a hung suok ding lo thlir zing ei tih. Meitei inchuk laihai hin Manipur Governor chu hun tiem darkar 24 an pek. Khwairamband Nuhmei Bazar lai inkulin Manipur Governor Lakshman Prasad Acharya chu state ramri humhim ding le tharum insuna suktawp dingin hun tiem an pek a nih. Vawisun khan Imphal International Airport-a Indian Air Force vuongna a hung ṭum a, ieng leia hung ṭum am hriet a ni nawh. Assam Rifles phur dawk dingin am intelligence input lei hriet a ni nawh. PC Nair, retired Lieutenant General Assam Rifles, television TV-a a thuhril, Manipur Police-a a um naw a, Meitei Police le Kuki Police an um a ti chu Manipur Police han an hnawl. Khang anga a hung hril kha a vangduoithlak tiin an hril a, kan dem a nih tiin IGP Operation IK Muivah chun a hril. A thuhril khan mipui a ṭhuoi suol a, a hrietna a tlawm tiin a tarlang. IK Muivah chun drone hmang a ni ngei a, drone inthok khawma bomb thlak a ni ngei ti hrilin, police haiin kan hmu ngei a, bomb hlek khawm kan hmu tiin a hril bawk. PC Nair chun Kuki local mihai chun thusuok siem, tuolsuok siem laipui pumpi an hmang tiin a hril a. Ṭhenkhatin ballistic missile an hmang nia an hril chu thudik lo niin a hril bawk. Dr. Mayangbam Veto Singh, Joint Secretary Home, Government of Manipur chun thusuok siemin Manipur-a dan le thupek ngirhmun a ṭha naw hle a, hringna chen le properties channa a tlung thei el baka buoina namen lo tlung thei a ni leiin internet sukmitna thu thupek an suo a, Manipur state sung poa sukmit ni dingin thupek a ziek lang. Hi thupek hi September ni 10 zan tieng dar 3 inthok ṭan ning a ta, ni 5 sung sukmit ning a tih. Meitei chengna district poa curfew chawhma dar 11 inthok khan puong ni sien khawm, inchuk lai pawlhai chun lamhrawna an nei tho tho a, security le lamhraw pawlhai an innawr nasa hle a, hliem tam tak an um ta niin ei thulakna chun a hril. Inchuk lai pawlhai hin Manipur Security Advisor le DGP inban dingin an phut a. CM kuta Unified Command pek an phut a, an thil phuthai pek an ni naw chun MLA 50 hai inban dingin an phut bawk. Movement for Ban on Cow Slaughter ti le to declare Rashtra-Mata Cow as Mother of the Nation ti thupui hmangin India rama Hindu bawng pathien anga bie pawlhai chun campaign an thaw nawk. An thaw mek hieng pawlhai hin Arunachal le Nagaland hai sirkulin Press Club-a press mihai inhmupuina an nei a. An hril peina a chun Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra ti hming chawiin September ni 27 khin hieng state haia hin bawng that khapna le bawng hi ram puma nu dinga pawmna campaign nei an tum. Imphal tieng khawm hung sirkul pei an tum niin an hril. Kohima hin September ni 28 khin nei an ta. Shankaracharya-in an rawi ding a nih. All Arunachal Pradesh Students Union ṭhuoitu chun media fe thlengin dawnletna a siem a, kan ram le hnam nunphung kan fak le dawn chen chena hung inrawl naw ro. Bawng hi kan nu ni ngai naw ni, kan pi le pu inthoka kan fak a nih. Nuom le, in nuom le Hinduism chu promote unla, kan fak le dawn chen chena hung inrawl naw ro tiin a dawnlet. Haryana State inthlangna dinga vawisun khan BJP chun a thawk hnina dingin an party candidate ding mi 21 an puong. Tuhin candidate 87 an puong ta a. Haryana hin Assembly Constituency 90 a um. Congress Party chun Julana Constituency-a Olympic-a lawmman lo la ta Vinesh Phogat inngirtir an tum a, ama khing ding hin BJP chun inkhel mi tho Captain Yogesh Bairagi inngirtir an tum ve bawk. October ni 5, 2024 khin inthlangna um ding a nih a. BJP chun term hni rorelna an chang ta a, term thumna khawm chang ngei an tum nia hril a nih. Congress Party khawm an hrat thar nawk leiin inbeina nasa tak tlung dinga ngai a nih. October ni 8 khin vote tiem ning a tih. Congress Party ṭhuoitu Rahul Gandhi chu USA an zin mek. A thuhril ṭhenkhat leiin Union Minister Hardeep Puri chun a sawisel. Rahul chun Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS-a a sawisel a, Sikh-haiin lukhum an khum hlak chungchang khawm a hril a nih. Hardeep chun USA-a um India mi ni hlak tlandarhai hmaa Gandhi thuhril chu ṭha a ti naw a, a sawisel bawk. Hardeep chun a thu va hrilnahai kha a tam lem chu kan hnampui a nih a. USA-a um nghet ta India le inzawmna nei ta lohai an nih a. A chang le economy-a ram hrat tak el a um tiin China a ṭawng bawk a. Mi vantlang ni loin selkaltu pawl ṭhuoitu a nih a, boruok a suksiet mei mei niin a hril. Turban lukhum ka khum lei hin iengkhawm buoina a um naw tiin a hril. Hardeep chun Congress Party ṭhuoina hnuoia le Gandhi sungkuo ṭhuoina hnuoia Sikh-hai chu 1988 khan 3000 chuong that an ni thu a hril bawk. Rahul hi India rama caste system chungchanga a lo indonna a chun India hi a fel fai phat phat le hnam inthlierna hi bo a ta, reservation khawm bo a tih tiin a hril bawk. Vawizana Israel-in Gaza sim tienga Hamas hai a beina mi 13 neka tlawm lo an thi. Hi lai hmuna um Palestinian ṭhenkhat chun missile-in Mawasi khuo hi a deng niin an hril. Israel chun hi lai hmuna hin Hamas hai tam tak an inkul leia bomb an ni thu an hril. BBC-in a hril dan chun Mawasi Gaza khuohai chu Israel sipaihaiin suoksan dingin thu an pek a, mipui sang tam tak buoi takin an um niin a hril. Mipui fak le dawna ṭhangpuitu pawla mi Khaled Mahmoud chun bomb a puok zo hnunga ṭhangpui ngaihai ṭhangpui dingin kan inthawk a. Ana chu bomb-in a deng siet hi a nasa hle a, puon in 20 vel, feet 23 vela inthuka a phum leiin thaw thei an naw niin a hril. Israel Defense Forces, IDF hai chun hi lai hmuna hin Hamas ṭhuoitu lien tak tak hai an inkul leia indo vuongna hmanga bei an ni thu an hril a. Hamas ṭhuoituhai hin Samer Abu Daga, Hamas aerial unit-a um, a lu tak Osama Tabes, Hamas intelligence headquarters ṭhuoitu khawm an inbi niin an hril. Ukraine chun Russia ramril tieng a bei ṭan ta, a thawpui ramhaiin Russia ramril tieng kap an remti naw leia kap ngam loa a um zing, a hnunga a bei ṭan ta a nih. Russia chun Ukraine khawpui tak Kyiv an bei rawp ta, vawizan khan Ukraine drone tam tak chu a ruolin Russia rama an vuong lut a, Russia khawpui Moscow an va bei a, ramri laia um Russia ram sung nasa takin an kap a, civil infrastructure tam tak an bomb siet. Khawpui sunga building iemani zat an bomb sie a, Moscow-a um thautui sikhawlna khawm a kang sa a, a sie hne hle a hril a nih. Hienghai po hi chanchinthar ei hung puong theihai chu an nih. Thlirtuhai in rengin hun hmangin hoi.